Бухлул бохуш цхьа эвлаяъ хилла, Дела реза хила цунна, Басрат урамашкахула дӀавоьдуш ша а волуш, ловзуш лаьтташ цхьана берашна тӀекхечира ша волий дуьйцу цо. Ткъа цаьрга хьоьжуш воьлхуш цхьа кӀант вара, 10 шо кхаьчне кхачазий хир волуш. Ша элира цуьнга: «Ма велхахьа, хьо хӀунда велха хьо, ша оьцур дара хьуна и бӀараш, хьо ца вилхича», аьлла. Цо элира шега хьала а хьаьжна: «يا قليل العقل, хӀай хьекъал кӀезиг долуш верг», элира цо. «ما للعب خلقنا, ловза кхоьллина ма дац вай кху дуьнен чохь», элира цо. Цуьнан къамелах там хилла, ткъа хӀунда кхоьллина ду вай аьлла хаьттира ша. «للعلم والعبادة, хаарна дуьхьа, Ӏибадатан дуьхьа кхоьллина вай», элира цо. Хаарна дуьхьа, Ӏибадатан дуьхьа кхоьллина вай. Стенах хаьа хьуна аьлла хаьттира ша. Къуръан аят дийшира цо: «بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون». Шуна моьтту, хӀай нах, оха шу бегашина кхоьллина моьтту шуна? Шу дерзор дац моьтту шуна? Шу бегашина кхоьллина ма вац шух цхьаъ. Ца верзош цхьа а вуьтур вац шух. Цхьа а вац шух хьалхавер волуш. Цхьа а вац шух валар ца Ӏовш хьалхавер волуш. ТӀаккха цу меттехь и Къуръан аят а дешна, бертал кхийтира бохура и кӀант. Иза хьала а айвина, цунна юьхь тӀера латтанаш дӀа а даьхна, оцу меттехь элира цуьнга оцу бухлуло: «КӀант, хьо жима ма ву, — элира цо. — Къиной да ма вац хьо, тептарш хьан диллина а ма дац хьан хӀинца а. Оццул чӀогӀа халча хӀунда хӀутту хьо, хьайн ницкъ хӀунда бо ахь?» — элира цо. Цо элира тӀаккха: «Хьажал хьо, — элира цо оцу бухлуллига. — Шен нанас цӀе латош яйнера шена, пешахь цӀе латош яйнера шена, даккхий дешкех цӀе лата а ца леш, цу юкъе кегий дешкаш Ӏуьттуш цӀе латош яйнера шена. Валлахи, оцу жоьжахати чу кхуссур йолчу кегий дешкех ша хиларна кхоьруш воьлху-кх ша», — элира бохура цо. ТӀаккха иза велха а воьлхуш дӀавахча, и кӀант хьенан вара аьлла хаьттира цо. Иза Хьусайн берех, элча Ӏалайхиссалам йоьӀан кӀант Хьусайн, Хьусайн тӀаьхьенах бохург ду иза, Хьусайн берех. Хьусайн берех вара-кх иза аьлча, лер ша Ӏема Ӏийрон цхьанхьа стом латочара хьаваьлла ма ву хьо бохуш.